Si ou, nini khe school 5000 ba 2 years ma ration free, erpore nini 4 lakhs fixed deposit, erpore nini nouh tang ri ma, o nini sub center, internal road, community hall, Eklavya Model School, agreement ni part se abo. Abo le nang le mai ma, ma si nang. Abo le ro BJP sorkar ni state sorkar ni mo kau ya. Central bai khe agreement khe pho, Delhi government bai agreement khe pho, nang no ri ni nang mo kau. Aphuh wo kauthai kharouhmo tong, agreement no mai si ya phami. Abo khe agriculture land ni. Abo agriculture land se taoh nang ni sobse important. Mang khe nang bo 30 foot bai 40 foot bai le nang nouhthai ma chouh songnai. Nang bo bai le thanngmai ya, nang ni sub tui bo nouhthai tangnai. Nang le hawa wo de tang tongmai nai abo. Abo se somoi pho ma salai ou. Central ni IB, CBI ni houhgra thanng khe ang personal khe YBA ni bata samung tang tong pho ang no reing ye brang kau sung bai agreement sa. Brang no, brang ni agreement ni kau wo ma ni mo issue le ma. Nini le brekhe ma tong ya ni brang no sung. Hai brekhe ma tong phi ni. Brang je zaga rimo, abo zaga bai le mai ya. Abo zaga bai le brang le drao mai ya. Ma mi khe brang khithai pho nangnai. Tau nouh pho nangnai, koi nouh pho nangnai. Abo ni loge wo brang tini yo sub tui bangsa khe nouhthai pho tang se nangnai. Kori abo asuh zaga wo le pah brouh le ha ye chámo nangnai. Abo brang brouh thanng ye tongnai. Abo dei khe proshno ma phai. Khe omo ni bai ye nang ni agriculture land khe je somoi chung signature, mane agreement sign khe phuh khe state government bai signatory no daityo rimo tong. State government no samo tong abo je nang aro thanng ye nang kauma salai ye abo brekhe khelai khe ham nrao nai di ye agriculture ni land ni issue wo state government bai signatory no samo se. Bo se paha state government abo responsibility la ya, central government abo le yak supaimo se. Miya khe ang no sao nang no 25 lakh je dai nai agriculture land ye brang je sa tongmo. Abo le totally kauphi se ta kha the di, takhu rao. Brekhe ong bukti Tripura sorkar, taoh rin kong ye se, lakai kong ye se, hajar hajar lakai kong se Tripura sorkar. Nang no 25 lakh, 25 lakh khe no phai pho yo ri ma le brang le jibon no capacity kroi. Central government le nang brang le rimai ri ya, brang le yak se supai ha. Bo le nang state government bai se salai sti. State government brekhe khenai brang se jai khenai ye sapai ma mani se. Bo se state government bo la, bo chini blong wo tongmo ha no bo le ma bo se bo ri ri khe. Nang no bukti no 25 lakh dari nai bo. Bo ha bukcha no su ye, bo ham kosom bo la di, bo ham kosom bo la di ye, su ri ma no se su ri ya khe, nang no buktui ni rang bai 25 lakh, 25 lakh khe no boi ri. Uaingsouh ye nai ga di takhu. Ami bodei ma kauphi sa ye rajniti khe bo no ta kha khe di. Ang sao nang no, je 25,000 ni kauma, 25,000 ni kauma le abo le Chief Minister keha medical ba je kuno discretionary fund ni, abo le rimaimo tong. Abo pho kintu hajar hajar ya. Abo pho block wo yo quota ba bo tong. Keha block wo khe 200 jona de ong ha, 300 jona de ong ha, na hoile 50 jona de ong ha. Abo dei khe abo le phainai. Abo BAC chairman rao sbo no rimchu, MLA ongnai sbo no rimchu, abo brang jai khenai. Abo rao le mai mai ou. Kintu nung 25 lakh ma mai nai hingmo la le, thoi kha pho khathi ye, soi ri pho agreement khe pho, ro soi ri pho ri rao o. Tripura sorkar le 25 lakh, 25 lakh le, nang no le jesa pho dari mai ya. Central government pho risi ya, kom khe nang no le 600 crore package wo se nang no le kau pai le ha, chukti pai ha. Tele bo no ta ba le khe ya. Jodi se mai nai khe taoh ma ma khe nai. Signatory rao movement ma khe nai, Delhi wo ma khe nai, tre waiha kau ba talk ma khe lai nai, chung le nang purbi pho chung le agriculture land ri nai hingmo, jeri te no nang purbi pho khosoi nimo nang khosoi ya, bar bar nang Tripura sorkar bai kauma salai di hing nang hoih pho taoh le chung le taoh jora nai sini mi mai ya. Abo ye chung no vote ma khe nai, bo ni solution ri di. Are ye se uchih Delhi yo tre waiha thai khe Delhi sorkar pho ri ya nai pho ri ya. Khe bung brekhe ri mai nai se bo Tripura sorkar. Are mani kauphi sa ye brouh no lugo no phil ni mo bai long ya. Nang no sro phil nai rao se kau boi sai sa khe. Tini signatory rao, jokhon brang no opportunity re khe, nang lugo no khomo bai sro se. Tini o bro ni zero ni hero pai thango bro, sbo khe mi abo. Brang zero ni hero mi ya de. Maha ma khe taoh chung samai o, brang skang pho ni position brekhe, taoh ni position brekhe. Brang ni yag rangkho poicha purbi pho brekhe, taoh brekhe. Keha keha khe ang samai o, ang si ou. Brang no hamya le hingnai, are pho ang si ou. Ang bo ye, nung nang lugo no thokai thokai ye, brang bodei khe khemo. Kisu brouh se pa brouh ya. Keha knoi aro leader wo kaham pho tong ou. Signatory ni bsing pho kaham tong ou. Abo pho samai ou, si ou, arpho mung khui ye keha keha khe sa ya kau se. Hamyama pho tong ou, kaham pho tong ou. Are pho je abo hamya khe ongnai rao se tini yo besir bak nang no phil ou. Kauphi sasa ye nang no rajniti khe. Kintu abo brouh rao le chung jodi se khosa tinai ya ong khe, tini yo bodei khe zaga souhmai ya. Abo ye ang sa ou, ta phila sa di, takhu mkhu rao, nrao bo ye nang ni hampanda bo ye, je khema, je tangma, chung buskang wo pho nai ye tong ou, brekhe khe khe hamnai, taoh jora pho tang ye tong ou, nrao joto si ou, tai bo samo, CPM ksungha, boro sorkar chá tong pho nang ro tong ou. Tripura wo nang buge ma tong, asuh nouh houh kroi no ha pho bebosta khe ye. Tui porjonto ri ya. Tini yo nang no ktung tongha pho ri ya, blanket kaha pho ri ya. Chini mani Rajen song, tini chung no Tipra Motha no khasai khe kulai ou. Bazar soba khe ang juh nang ou. Chini mung rao khasa, khasa khe mkhu kula ou. Brouh hamya srong si song, Tipra Motha tangnai rao tao. Abo dei khe chung no kula ou. Kintu ang sa ou, brang je tang tong phuh, brang pho yakmar mai ha le. Ang le matro 5 bosor se yakmar mai khou. Brang le 10 bosor bung pho mai ha le koi. Abo ni skang wo thai ang pho mai ha. Aini koi no. Brang le pa khe phi ha. Lugon bai ye brang le pa khe ha. Nang bai ye le pa khe phi ha. Nrao pho sinai ya bai. Brang pai ye chung phai ha, matro 5 bosor sko. 5 bosor wo ang le pa khe phi ha, abo pho nang si. Khe ye CPM sa wo, boro mungha pho ain snam ha ya khe ye, chung no tini yo yakoung yakpah khabera tei tei bo ADC no khe phi na tong. Khe taoh jora pho bodei khe no obosta ong tong. Abo ni bai no chung chini Maharaj ni netritwo, bini leadership wo chung bo kau ba tuisa ou, ma ong khe chung roni ha ni bsa rao, bo Tripura rajyo le sbo ni, hing khe chung sa rao chini. Bo ha le chini, boro ni joto nouhba, nouhtoi, mphang, waphang, pa joto chini, chung sa ou. Are pho chini pho, chung le taoh le chini hingmai si ya. Ma ong hingmo le, phathar ni phainai rao se bo le, pa, brang se si la pai. Brang ni yak se ong tha khomota. Abo ni bai se tini yo chung ha klái tui klái khe, tini yo hamsuh, ham khona wo souhkhaoh ye, bodei khe gorib khe chung paima tong. Abo no nai hing ye se tini yo chung yaprima se nai mi, Tipra Motha rao khe. Ma ong mi chung asuh bini tola wo bini sning yo klái phi tha. Tini yo chung chini nouh, wo nouh, chini nouh, mane nouhphang phi tong ye ma ong mi nor bai dei phi ma tha. Abo no uaingsouhlai ye, chini Maharaj pho, chini bai pal. Abo ni bai se tini yo chung tre party bai khe chung sunglai ya kha si khe. Tini yo BJP le chini bai khua su de kau sa. Je ro ha ni bsa rao ni odhikar mai nai nang ou. Brang ni je maimar ma, brang ni mai nai nang ou hing ye keha pho sanai kroi. Abo party rao. Abo party yo chini brouh pho no tong ou, kongbara pho no tong ou. Are pho kauthai pho kauktor sa ya kma mi mo le, brang sa khe brang no party ni position ri nai. Abo no krimo ni bai ye brang godi, brang ni ason, brang ni power, khomota aro wo, tor klau khe tongma no chungmo bai ye brang kau sa ya, kauthai pho sa ya. Tini Bikash Debbarma pho hing di, tini Reboti Mohan Tripura pho hing di, tini Jiten Chaudhary CPM pho hing di, joto party Congress, CPM, BJP yo tongnai neta rao ni kauma wo nang nai nai di, YouTube rao wo pho, news rao pho nai di, brang ma kau sa, waiha pho chini kongbara rao ni hampanda wo kau sa ya. Chini land ni odhikar ni kau sa ya. Chini bhasa ni odhikar bai kau sa ya. ADC no empowerment khemo bai kau sa ya. Sudu chung no phil ye rajniti thungpai tong ou, lugo no bul bujai ye rajniti thungpai tong ou. Abo dei khe se chung no bosi klauma khe tini yo 75 years, bodei khe bo ADC area no, bodei khe power kroi khe chung no khe tong ou. Abo ni bai se tini raja le mukti krai ye, chini bobisot chini buskang ni chini chrai rao ni bobisot no nai ye. Tini yo tai boro chrai rao yapha kau thanng rao. Brang le maha pho bru pho mari ya pho. Abo se bro vote ri nai hingmo le omo toi, brang pho omo toi hing se si nao. Maha pho si nai brang le omo toi vote ri nai, brang le vote ri mani. O buyo sung ya to. Abo se ha rao usu khati song ha. Brang ni bobisot bang nai. Abo no uaingsouh ye se Maharaj le tini yo chung bo andolon khe nai se. Khe bodei khe neta kaham, bodei ma leader kaham. Jati bo ye, chini bo ye, chini bo ye kau sanai. Chini bo ye khaja ye chai tongnai brouh no chung vote ri. Nang ang no vote rimo mane pa, ang no vote rimo mane aria, ang no vote ri khe raja se klái. Chini le mkhrouh tha le raja mo no. Omo tui marka chung no vote rimo mane raja se klái ma. Ami raja no chung no vote ri mi chung ye ri nai se. Ang no ri mi hing ye choung ye ta di. Abo ye bo constituency yo le ang no songsa ya phi ba. Nung se bo elaka no le naisti hing ye daito ri khe raja bai abo ye. Ang no ro le ma phai ha. Are pho ang no vote rimo mane pa. Omo tui mar kau vote rimo mane ang pho no khlai long nai. Raja ni bai le nai joto sa. Abo ye raja no chung plái khe nai nang nai. Raja no tre chung kau samani khomota ri nai nang nai. Raja no tre chung phainang khe nai bo ye chung ma chung. Tini oro BJP khe tongnai rao, houhkhe le brang thangnai. Chung no oro ni mmung phung pho nang ya. Miya khe pho nang ni ro ni local office ni, chini takhu GB Herbert ni kau no ang sama sanai. Tini yo bung gyan nang, buddhi nang, jati yo tuiphang kaham pho khna, lekha pora pho krung no khna. Are phi pho ang bung no tini yo kau khe le sungthai klái ou. Nung asuh thik tong phu le, YouTube wo maha kau sai tongmo, hothat wo brekhe nung politics wo hahsoing mang phi thanng. Bazar mai interest wo nung hahsoing phi thanng klái, lugo proja pho siya ni nang tong. Kauboi kau sa khe, nini uklau wo achouh tongnai rao le sbrang ni chehera le kma ja. Abo chung joto ro ni lugo pho si ou, ang pho si ou, ma khe brang ni yarung ya thana ang pah si ou. Sbo bre jat ro ni signatory ni character pah si ou ang. Mami khe borok brang no tuinang ye signature ri rinai pho chung sei. Raja bai thokhlai mi chung sa tinai khe brang raja le sini ya copy ro ni leader. Abo leader rao no sosa tinang le chung sei. Abo signature, signatory ongmaimo brang le chini chung no man ri tongma se kha chung. Mami khe chung sosa tinai khe brang le raja le sisi. Khengma brouh rao tini yo khe chini birudde kau sa tong, chini against o policy raipai tong. Khe bo ye no ang ma sa ou. Je brouh brang choungmo dei thong ya ni, tai pho sa, brang choungmo le sbo, brang ni candidate khe mchumo, abo brouh ongphi ya ni ye, sa, GB Herbert no ye sai. Candidate snam phi ya. Khe GB Herbert no ye sai ye taoh wo candidate snam ye brang pai de pai no. Jesa pho pai bai ya. Brekhe pai nai. Nang ni total voter se 9000 something se. Bo pho Naisipara, tini Khasnampara, Kaskau, Khamthai, Hamsa, bo joto settlement ni voter se 9000 something se. Bo voter rao pa ripai bo se bung le pai ya. Tang khe ro voter total bo constituency yo 49,500 ni above voters kau. Khe bo bai ye tini yo chung no khamre nam dei khe no ha. Tini yo chung no nosto khe ni hingmo dei khe ongmo bai khe brang bahcha dei khe klái.